Eh, eh, sini. Sini Adelio. Adelio katanya sakit ya. Sakit apa? Sakit batuk ya. Sini dang. Adelio tanggal 16 kemarin malam 17 sakit batuk sampai tanggal hari ini tanggal 18 masih tahap penyembuhan. Kemarin itu batuknya Adelio itu sakit batuknya terus-terusan nggak berhenti. Sekarang Adelio udah sembuh ya. Sini Adelio udah sembuh. Udah sembuh teman-teman Adelio sekarang, tapi masih lemes ya, masih lemes. Adelionya masih lemes teman-teman. Nggak mau dibawa kemana? Tak bawa tempat Mbah Urut. Ampun, kan lagi sakit, nggak boleh mainan peda dulu. Sini aja, nggak boleh sana. Oke, gitu aja, makasih.